tongsekot pen nangkehang pu sitame nangtum apor nelitum along avang pen nangchipidun apot nangtum nangchorolo. Nelitum pini press meet kehang nangkok athe ke lahelo. Kedamtang arni, mate tarik 31 arni, BJP a-party pen isi a-press meet kangni do. Laichan Engleng spokesman pen danglok kadokave atum kangni do. Si halaso ahut alanglitum APHLC aphan anung no kijo alamthe aputhak nelitum pini lamvoi kipiji aphansi nelitum labangso press meet abangke nelitum nangtum aphan nangchophalo. Nelitum tarik 30 arni APHLC a-party pen press meet padolo. Halaso press meet along nelitum council keja atum aphan kachiningri alamthe lapen rat aphan klardak alamthe kipi pen ajoksi alanglitum aning keduk chepaklang ason atumi alanglitum press meet kangni abangke. Lasi Laichan Engleng akehai aphan nelitum nanglitum media ahoi pen lamvoi kipiji alamthe ke lapu henlo. Laichan Engleng alangli ningjelo je ilitum alongri ke Sixth Schedule alongri lake ahoklo pusi alangli ningjelo. Lake alangli methang angho pensi ningjelo, lake Sixth Schedule alongri puke. Kedamtang arni alangtum Sixth Schedule alam ningje ingtungte. Lapen ningje ahe sita non ke APHLC a-party atum rat aphan Sixth Schedule ajakong alam than-olo lapen alangtum chinilo, lapusi alangtum ta non ke Sixth Schedule alam abangke ningjelo. Mesenlo lake. Lasi labangso along alangli kaningje lapu henlo, kechengsi abangke. Non la purthimi akemang rat aphan longle apatta akejoi pen kipiji pu alam along. Si alangli ningjelo, Karbi Anglong arat ke Karbi atum ke dukpikpik. Maximum keduk saide pu alangli ningjelo. Laso pen ajok alanglitum methang alongle apatta kacheselamji aphan ajakong avedetlo. Latum office akhorcha kedam kevang aphan latum along ajakong avedet pen ajoksi non ke sorkar pen kerapji aphan akejoi apatta non ke kipiji aphansi Team Karbi Anglong pen chestiklo sita APHLC a-party atum ke nangkhamkhedun pusi alangtum akoi nangpilo. Labangso alam aputhak ilitum langdam sinang. Alangli methang ta ningjelo. Maximum a-Karbi atum keduk saide pu. Ihinat abangke alangtum ningje thelo, Karbi Anglong ke develop piklo pu. Sita lake alangli lamthe pen ajoksi dak ke klangdaklo, Karbi Anglong ke kachingthur amo ke avelang. Athe maximum a-Karbi keduk saide pu alangli methang masi ningjedaklo. Lake nelitum APHLC pen arnivang kehangkong lahelo, Karbi Anglong ke chingthurthe. Corruption keplengset pen ajok, ladak Karbi atum dukpikpik pu nelitum ke rat aphan thanbomlo. Non ke alangli methang matha hakhi pidetlo lake. Je maximum a-Karbi atum amethang alongle apatta anta kacheklemji aphan, kachepalongji aphan ajakong avedet. Lake kachingthur angthek kali lake. Alangli ta lake ningjedaklo. Lasi alangli puthulo, laso longle apatta nelitum keronji aphansi chesiklo pu. Akejoi pen kipi pu. Langdam sinang, laso apatta akejoi pen alangtum kipi, labangso a-word ka-use adi. Non akejoi pensi kipi, kopilo? Circle office along kedamtang arni ke patta kachojor lok ma? Circle office along patta kejor pu nelitum arjulongle pinlang. Non ke akejoi pulo tangte aphrang ke kejor lok pu alamlo. Circle office along neli patta kejor pu arjulonglang, la ARO atum aphan la anong pijuno tabri. BJP sorkar atum anong pijuno tabri. Athe neli methang matha dak patta longlo, neli akejoi pensi patta kelong. Komane aphan amondol atum patta kachojor pu abang arjulonglang sita. Non ateng pulo tangte joijoi pen alanglitum patta kejor asai klempiklo. Laso pen apotsi non ke patta kejoi pu alam alangtum ningjelo. Lapen ithe alam ko langdam sinang. Laso patta pidet aphi la premium lake khajana ke chitubom nai. Ihi pen langdamlo te lake akejoi kali. Lake akejoi kali ke premium chitubom nai. Athe kedamtang hala ilitum a-secretary ta ningjelo, patta pen akhajana kelong more than 5 kuti sose pu kelong. Lahai ke khajana kelong pen atangka lo ke lake. Lasi akejoi kali, lasi akejoi pu rat aphan than thap nangne lake. Lalo nelitum kipu angtung ke. Lapen number hini abang ke alangtum pulo. APHLC atum Sixth Schedule si kehang ma, mate Hemprek si kehanglo, rat aphan than dak tha pu. Karbi Anglong arat ke chini pamelo. APHLC a-party pen klardaklo, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi, aron selam nangji, Sixth Schedule pangtangsi, Hemprek Autonomous State pelongvek nangji pusi rat aphan thandaklo. Halabangso alam rat atum nang-arjusi nangchinidunsi, APHLC a-party henlo ahok a-party lo pu nangkroidunsi, kedamtang MP election ahut a-result nelitum mesen longlo ke ante. Karbi Anglong homosti 26 angbong pen homosti throk ke haidetlo ke nelitum solid pensi. Dima Hasao pen langdam mate homosti 10 atum haidetlo ke. Lake kachipindak pu alam kalilo, lake rat akanghon kelong pen ajoksi, ahok alam kachini pen ajoksi nelitum aphan nang support lake. Nelitum kachonam pen nelitum aphan vote nangjoknon lapu kali. Lapen alangtum ningje thulang. APHLC party atum non ke rally dam ta rat ave pu. May 23 arni MP election tibok her ahut Gobos Field along rat nangkacheto alangli theklonglo lake. Ta theklongle te song alangli cheparjan he. Halaso ahut suri suri hajar hajar amuluk dak nangkachetong, nelitum tangka sekai si pilongle. Nelitum Orunodoi amen pen le kehang kali, job card amen pen le kehang kali, ration card amen pen le kehang kali nelitum. Rat inglong arat jok nangji, Hemprek pelong nangji, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijor nangji pu lahaihui alam rat atum karju keding pen apotsi kevang. La BJP a-party atum konatne rat pangrumji pulote Orunodoi amen pen, job card amen pen, lake itum theklongbomlo. Lasi nelitum alangliphan kipu angtung lahelo. APHLC a-party atum a-rally along rat ave pu keningje ke puchubai alamlo lake. Non kevangji arni prapjin pen itum isi amei thedung thek dolo dothuji. Laso nanglangdunnon, rat doma ave ma. Lake ahok alamlo. Lapen isi alam ko alangliphan kevoi kangtung, alangliphan kevoi kangtung lahelo. Alanglitum pulo je J.I. Kathar ke mumchai atum aphan longle chojordet pu. Alangli koson pensi akoi kipilo. Kedamtang arni, 26 July arni, CM akehai pen nelitum APHLC a-party aphan dak council along nanghanglo. Binaan alam aputhak kachingki chethanji aphan. Halaso ahut nelitum APHLC a-party pen chetongdunlo lapen neli methang mata sojong harakdunlo koso. Amatsi CM akehai abangsi nelitum aphan nangkarju. Kosonlo J.I. Kathar ke hala Muslim atum aphan longle chojordet pu alam ke nang-arjulo. Amatsi nelitum aphan lam koi pidunlo. O sir, J.I. Kathar akehai longle jor longle. Halabangso alongle apot non MP election kethur ahut kadokave chinilo property asset pu kechepaklang nangdo. Halaso property asset kechepaklang ahut haladak alongle akhajana ta latest ketutang akhajana ta non ado. Khajana receipt ta do. La apotsi komatne lake allegation kipi ke lake kipi thaplo lake. Lasi ahok pera abangke longle jorje, khajana receipt ta do. Pu itum thanlo, oh, pu kadokave council secretary atum an do. Kadokave ke thek keding an ba dola. Halaso ahut muthe Laichi Ningleng abangke labangso meeting aphan lahan nangpadodun longle. Hanghe lake nelitum theklongle. Lasi alangli chinepin pen, thang a-knowledge avepin pen kaningje thap abangke alangli ington nangji. Lason kaningje thap pen ke alangli party aphan lake pacharvo sai pu lake. Lapen nongno non kipilo ke, non nongno lo ke alang pacharvo nang. Athema 26 July arni nelitum hadak clarification pi-etlo. Lapen o pusi kadokave ta nanglang pronglo. Do clip lo laso aputhak. Jongsi J.I. Kathar akehai jongsi longle jordet pulote dak circle office dam pen dak sita buhi along ta check damnon. Hadak alangli suhi di ke komat hen jordet pu. Lapen khajana receipt alangli men pen khajana ketuji ta longledeji. Alam abangke. Non itum president abang avedet. Pusonte khajana receipt ta nangtum aphan athengno nangpaklang longji apotlo. Lasi Engleng sangho akehai lapuson thang a-knowledge avepin pen rat aphan kepamanghuji aphan allegation pitar abang ke chokche. Lalo. Lapen lason athaksi alangtum pulo longle kachojor akoi nangpi pu. Langdam sinang, non solar project aphan 18,000 bighas alongle APDCL company aphan kipidet ke la kachojor kalilang ma? Hadak anam pen le ke-enji kalima? Komat sorkar lo keklem? 18,000 bighas. Chiri isi hini apu alam kali. Labangso 18,000 bighas la APDCL company aphan kipi, jongsi halabangso a-solar amei abang Karbi Anglong aphansi nangpilapji, ba Karbi Anglong aphan 40 ba 50% bak halaso a-revenue kelongdunji pu asonte, lata isi mesen pu itum pudun unji apotlo. Sita non ke itum longdunde. Longdun mane 4-5%. Sita lapu ke 18,000 bighas. Non ta compensation apot chehangjulo kente. Tangka aron ri pen non kipiji pu angring do pen apotsi rat chehangjulo kente. Hala kenam kalilang ma APDCL atum? Komat atum la kipi ke? Hadak rong arat Borjan arat si kipi ma la APDCL aphan? Kali. Non la kachari bom sorkar atum si lake kipi. Te la kachojor kalilang ma? Compensation kopi aphan lo? Alangtum labangso a-ortho abang study lote chinipo. Lapen lapu abang ke non ingchin kiphurji amen pen Singhason along 4,500 bighas alongle. Hala kente non ta Tata Company aphan kipiji aphan chesik tanglo. Lake kachojor kalilang ma? Sainik School aphan 500 bighas alongle. Labangso alongle ke kachojor kalilang ma? Indirectly si lake kachojor. Dak Lahorijan adung Commando Training Center aphan more than 800 bighas ose. Bang non ahem kimlaplo, nangtum lang ba theklam noi. Hadak ahem chikimlaplo bang. Border adung ma pura proper town adung. Ha? Hala dak an alongle keme. La Commando Training Center kipi la kachojor kalilang ma? Hydro project amen pen longle kipi, la longle kachojor kalilang ma? Lasi alanglitum kachibin thap abang ke, lake netum APHLC pen kroikre. Lake netum non disclose lo, rat ma chini nangpo, alanglitum longle kachojor. Lake akoi kipi kali, lake ahok alam, lake thekdaklo ke lake ente. Lahelo. Lapen thu, halaso press meet along, Kro Sangho mata ningjelo. Amen koson Chomang Kro bodi. Chomang Kro kehai tame ningjelo. Je, laso alongle patta kipiji lake SK Mondol, mane secretary atum pensi halaso ahut, mane patta kipiji arni ke latum pensi piji pulo. Oh, lapuson te mesen alam lake. SK Mondol department hoi pensi la patta ronlo pulote lake mesen alam kurvangthu lake. Nelitum kedamtang press meet along ta lasi keningje kente nelitum. Revenue department do, revenue department pensi laso apatta abang ke ron nangpo. Athe alanglitum revenue department a mondol atum aphan, SK atum aphan, la kadokave patta akam kepaklemji aphansi latum aphan asakuri ta kepek. Lason te mesen pusi nelitum pudun, lasonsi klem nangji pusi nelitum choningridun. Sitame nelitum karjulong ateng pulote BJP a-meeting pedosi, halaso BJP a-meeting alongsi labangso apatta abang ke keronji pu alam do. Lalo pulote kosonlo. Dak neli kedamtang press meet ahut ta ningjelo. Dak ke 70% inglong akhei atum ke APHLC aphan kekroi arat atum do. Alanglitum kosonsi la BJP amei along dun pen halaso apatta chodeng haipo. La matha tame alam. Athe party pulote lake pai. Sitame party, komane party pensi lake organize lo pulote lake dun helo lake. Sitame revenue department pen jongsi klemlo pulote kadokave lake dunpo lake, neli methang mara dunji. Neli ta patta avelang ke. Neli mara cho-en unji, nelitum mara cho-en unji, kali ma lang. Nelitum chesik lalo patta cho-en unji aphan. Ahok alam lake. Sa revenue department pen nangji lata. Komane dak non la elected BJP atum kedun pen pulote lake nelitum ta chepatherak dun ingtungte. Lapen, laso lo nelitum kipudun nangtung abang lahelo. Kramsa Sangho, board chairman. Alangli mata ningjelo. Je, APHLC atum press meet along kaningje. Konat aso aphan longle apatta pidet na. Laso alamsi alangtum kaningje pusi alangli ta ningjedaklo, so press meet along. Nangtum arjulo theklongpo. Nangtum chinilo. Ahoklo. Nelitum APHLC a-party pen ke lahelo ke non-tribal aphan patta pilongle. Lasi nelitum ke choningri le. Alangtum atumi press meet kevang kopi aphan lo lake? Kopi allegation nelitum aphan nangkipi ke? Nelitum number one labangso press meet along kachoningri ke lahelo. Non-tribal aphan longle patta pilongle. Jongsi non-tribal aphan longle patta piji pulote labangso akam stop mun pusi nelitum Vice President Tisso sir tame kaningje. Jate jan mane longle patta pilongle lale kaningje kali. Seta non-tribal aphan patta pilongle pu alamsi alangli tame kaningje lapen nelitum jokta kaningje. La non-tribal aphan patta pilongle pu alam kaningje ke lake kaheno dak alam lo ma? Inglong akhei aphansi patta pichot nangji pu alam kaningje ke lake kaheno dak alam lo ma? Nelitum arjumeme pu alanglitum aphan. Lasi alanglitum lam kadokave phar pameme pen, la APHLC a-party aphan thangbak be pen lapu nangkejong thap, anung nangkejo phru abangke lake Karbi Anglong arat chechak dingde. Lapen number hini abangke lahelo. Halaso patta komat abangphu aphansi piji ma? Hala kipi alongle along SK Mondal atum dam pen sari hima pun dam nangji, measurement dam nangji pusi nelitum ke kachiningridun. Lata keheno dak alam lo ma nelitum kachiningri alam? Mathantha, ilitum matha dam sinang. Non patta pipo. Alongle spot dam pen pun damde, thang a-measurement kurire pin pensi, komane alongki aphan 5 bigha, komane asarthe aphan 5 bigha, komane ajirsong aphan 5 bigha pu tokdun loklok pulote, la mo non aphi kasiksak avedetji ma alanglitum? Bisar alam. Alongle ke dolo, idon hem. Alongle dolo. Korte bangthom dolo. Amek pen kelang ke lake, o kachiri ingkoi doji pu alangtum matha tahai pu. Seta amek pen kelang pen ke lake longle chiri pho doji, chiri kep doji pu lake pu ne. Lake punvek nangji. Lapen rong arat atum longle punvek the. Kisuman atum ke. Lasi Mondol atum dam pensi pun dam nangji pu nelitum kehang. Nelitum kachiningri ke lake keheno dak alam mane. Jongsi korte bangthom ta halaso patta endunpo. Itum longle do apot po endunpo. Inut aphan chiri pho, akleng aphan chiri pho, adak aphan chiri pho, akibi aphan chiri pho pipo. Pun damde pin pen. Anke mo aphi lo pulote la korte bangthom atum chibhong hidetji ma? Nelitum matha dam pemelo. Labangso patta keron pen ajok, jongsi punpe pensi kipiji pulote, korte angbong kachibhong akamsi klemrongpo lake. Korte angbong kepachekakji akamsi lake klemrongpo. Korte angbong chot kali, rong rup isi angbong na kachibhong akamsi lake nangplangrongji. Athe longle alam ke lake thedung binong. Itum arjulonglo ke, arloso alam ke pen longle alam ke lake cherene komarli alam ta ahok ke lake. Tok loklokpo thang measurement kuri pin pen. Anke non along ke mutum kiri saidelo. Anuttin tovar akungsi charaipo, anke akleng apot ne tovar akungsi doji. Akibi tangpo ne tovar akungsi doji, adak bang tangpo ne lapu doji po. Ai laso ahima kave ke chithi toransi. Ha? La chibhong hidetji ma? Lake, lasi laso alamsi nelitum kipu. Kemesenji aphan, kechoklimji aphan, patta along aling ta ingsamjinji aphan, alanglitum SK Mondol atum dam pen kadokave pun pidamvet, pun pidamvet pen thakvet, vet, vetlo pensi patta kipilo pulote nelitum APHLC party pen kurvangthu mesen alam. Nelitum kadokave ta lake cherap chetodunpo. Endunpo lake. Seta spot damde pen thang verification kali pin pensi patta keronji pu lake, lake duplicate patta pusi hok nangkokpo. Lasi Karbi Anglong arat patta ke-enji atum anta nangtum munthi pemeno. Neli jok ta labangso ningkan ke pudam pulote patta ke longdunlo, elongdun. Sojong Mondol atum vang pen bang measurement nangkuridun. Nangkuridun pensi neliphan patta nangpilo. Lake neli ta asapso thekthedet seta longle alam ke asapso chini. Pen Karbi Anglong arat chini lake. Lasi nelitum kachiningri halaso ta lahelo, press meet along ta, kedamtang a-press meet along ta. Longle piji pulote spot dam pen pun dam nangji. Laso alam kaningje ke lake kaheno dak alam kali. Lapen alanglitum ta laso alam aputhak ke nangko-oppose dunji ba itum aphan lamvoi nangkipiji pu alam kali kente. Alanglitum ningjever kente. Kopine kechokche ason do pulote suggestion nangpidun tame, ba lamthe nangpaklangdun tame pu alanglitum ta ningjebom kente. Laso alam aputhak si nelitum ta alangtum kipudun, ba kachiningridun. Lasi number one abangke longle piji pulote inglong akhei pen pinangji, number two abangke kipi adim alongle measurement kuri pamesi pinangji. Jongsi labangso alam ta la non BJP atum kaheno pusi kematha pulote lake chininedetlo. Lake chininedetlo. Lalo alam abangke. Lapen ilitum, alangtum ningje thulo, Engleng sangho akai ningje thulo, di. La APHLC a-party atum ke, mane kosonlo kipi ho. Party angbong ning isi ave pu. Oh, ning isi ave pu. Konat pen theklong ta ning isi ave ne. Di. Mantune, mantune ke hem isi ke lake. Oh, kosonlo pi ho. Hemtun amihing pu ke dolo lake. Ahut pen ke chipu pisai pisui ke lahai kedo pu. Pinangso ta ahut pen ke chibongdet ti ke di. Korte angbong ahut pen chibongdet ti ke di. Te la korte angbong ahut pen lam do pisai pisui la kachekak dakji aphan ma. Pinangso ahut pen lam do pisai pisui la kachekak dakji aphan ma. Di, ahut pen kedo pu. Sitame alangli abangke party angbong ning isi ave. Sita ning isi kave nai ke non BJP along. Nelitum thekdun alo. Langdam pulote kedamtang MP abarim, MP barim Horen Sing Bey ke hai, non along public meeting along, BJP meeting along klangdun ma, klangdunde. Nelitum karjulong ateng pulote alangli aning ke-oilok pusi karjulong. Ho. Lason athaksi dolang, langdam pulote, dak BJP abarim lo, Roton Teron. BJP ke abarim lo ke, alangli si dak kevan lo Karbi Anglong langdam pulote. Pini arni Roton Teron akehai BJP party along dun ma. Chi-resign ta, chi-resign lo bodi. Oh, lason athaksi dopik lang. Dopik lang lason athaksi dolang. Lahai lahai pudamji pulo tangte. Lasi alangli thangbak pen nelitum allegation nangkepi thap abangke lake ington melo, Engleng sangho akehai. Lasi nangli ta politics along sundun pusita rat akeme aphan si klem nangji. Rat akeme methang jongjong ale aphan ne bill chepalongdunji aphan pura thangbak pen alam ningje thap re. Ne bill chepalongdunji pura J I Kathar aphan putot pusit lo pute ne bill longdunji puke lake CM akehai ta nangpipe bon. J I Kathar aphan keputot pen loksi nangli bill chepalongji puke lake CM akehai ta kroikre. Athe CM akehai ta lata bang chini mati di monit pen ake alangli pini CM lo ke ajat pona. Lasi la nelitum chini, la penang an a-BJP a-workers atum. La J I Kathar along ko-an ma kangton thek, ko-an ma kepu thek, ko-an ma sorsa theklo pulote, bill longdunpo pusi kachitin. Seta longvangve ke non ta. Ko-ansi kipupe lang social media along di. Latum bill longvangve ke ante. Nelitum karjulong ateng pute, nelitum APHLC a-workers along hotel hoke, top nang thapi thap ta, nang chang mang do. Ha? Nelitum chini ke lahai, muthe lahai kepu therak, lang therak dogi. Oh, lasi la bill kechepalongdunji aphan pura thangbak pen APHLC a-party aphan allegation vantap ret, lapen ke J I Kathar akehai aphan kipu thap ret pen ke nangtum ingtonnon lake bill longlelo. Akaprek mesen akam klemnon bill longdunji tahai mene. Labang chini. Sitame ahok pe alam abangke, laso sorkar abangke lake bill kipi asorkar kali, salary kipi asorkar kali, pen kepachingthur asorkar kali lake. Ulta lake, poriborton kali lake. De lake, khali borton cheplang de lake. Ahok alam lake. Pini langdamde. Ningkan 11 BJP sorkar nangcharilo pen Karbi Anglong konat kopi ahin lo kachingthur do ke. Di, itum thekdam longji. Asontin akam keklem ta, mane adharua. Patangte, choklimle. Elong atovar le bonai ta ningkan isi te kirulo. Elong le adim le kopine selam ta kahinolo, lasonsi itum thekdam long. Pini, itum thekdam long. Neli ning vanglelo. Penap het inut abangphu neliphan chingkilo. Venture teacher atum. Salary kelongle sungpik hangjanglo. Laso alam nangli nang-ipil pitha pusi neliphan chingkilo. Jinso me alangli nangkethan ta mane aning duk pensi nangchethan. 2022 ahut salary pilo. Ningkan ko-an salary pipedetlo. Ningkan isi angbong o pipedetlo. Ningkan isi angbong pipedet pen apot chiklo yang salary ke latum than pelo do kipi ahut abangke. 12,000 plus. Lapen puthot 2023 aningkan ko ningkan hini apa, ningkan kali, 21 lo. 21 aningkan abangke ningkan isi gap check lo, 22 aningkan pilo, ningkan isi salary. Ningkan isi salary angbong pen 1 month abangke salary than bonglo. Anke 22 pen 23 la ningkan hini pidetlo, 24 month lo, 24 month angbong anke chiklo jonni salary than bonglo. Lalo pulote lahai tangka komatlo kecho. La corruption kalilang ma. Anke non ta pipe thulang, non pipelo, non ta pipelo, chiklo jon ko-an aphan salary ta non kangthan dun pone. Bang ko-an ne osomar aphan lo kethan keduk. Halaso tangka si kachothan duk pulote lake kopi dolang. Akaprek akam kopilo keklem theklang ke. La corruption kalilang ma. Ha? Akaprek corruption ke mo apor nangle tentum peklang. Hala ke heavy lo komarli. Ahok alam lo. Lasi, laso sorkar ke lake kesorsa pu alam kalilo. Bill kipi asorkar kali, salary apor ateng pen kipi asorkar kali, pen inglong akhei aphan kepareng nangpo asorkar kali lake. Si rat ta chini melo. Lasi labangso along klam pen ke-appeal kangtung rat aphan. Last. Neli ahin pen ke-appeal kangtung ke. Laso patta me ma heno ma nangtum methang le ingsai-ik damnoi. Vangve pensi pun nangpunpe pin pen kachodengdunpo apatta pute nangtum methang ma le ingsai-ik damnoi. Seta nelitum ahin clear lo, nangtum mondol aphan arju tame, lake ahok apatta kali lake. Ahok alam lake. Lasi la-anchotlo, nangtum pen kopine karju nangji ason do pute arju tame. Oh, ne thang de. Apu, nangli pen. Ha? Nangli pen. Nangli pen. Choklo ma. Mate. Nanglitum aphan la asai ne kem klem kelang pensi nanglitum aphan kejongdun kechenglo. Asai langtha he pusi nanglitum aphan isi alamthe kaningje dun leng sana lasi. Oh. Asai klemkle komensi nangkejongdun pu. Nelitum kejongdun kali. Nelitum kachiningridun sonni alam. Patta piji pulote inglong akhei pensi pinangji, la kachiningri ke kaheno kali kedi. La kejongdun kali kedi. Anke jongsi la kachiningridun alam ta nangkejongdun pu matha pulote la kopisi pulang ma alangliphan. Lapen number 2 abangke apatta piji pulote komat aphansi piji ma, halaso apatta alongle abang dam pen measurement dam nangji, sari hema pun dam nangji. Pun pensi pinangji pu alam ke la kaheno kali kente. Oh, alangtum kaningje ateng lo, konane kechokche ason do pute nangpakingdun tame, nangthandun tame pu kente. Halaso alam atengsi itum kaningjelo. Lason lote mesen, lasi lason lo pute dak mane Diphu LA ke mentu dong piji pune. Halaso arni jongsi nangpun pen neli hem ta longle do pusi, nangpun pensi longle nangpipo pute nelitum chokte endunpo lake. Oh, nathai non ateng pute theklongle kepun abangke, lake ahok klangdak lake. La-anchotlo. Ma BJP meeting alongsi laso pini kepiji pute lake KSO ke dunvek. Oh, lata isi alam lo kalanglo. Lapen BJP a-meeting along de, BJP a-meeting alongsi labangso form ronji pulote matha de. BJP MAC atum nangke keche aso pusi nang laso patta ke-en longle pu hai ma latum. Nangke inglong aso pusi nang longle de ho pu thakdak latum haiji ma. Haihe. Athe latum keche aso a-vote pensi latum kechepahai kente. Alangtum ke reject lo pute kejut lo alangtum ke. Oh, lasi alangtum abangke ne jutkok na, ne inghoi avedet na pu kamatha pensi latum ke kam keklem. Seta APHLC party ke la kali. Netum inghoi dodo ave. Seta nelitum ke inglong akhei rengvek nangji, Sixth Schedule ingtangvek nangji pusi netum ke klardak pen thanlo. Lasi nelitum asorkar vangvelang. Jongsi Arnam akanghon kevangji arni jongsi nelitum asorkar J I Kathar kehai jongsi nanghaidunlo pulote nelitum ke prekjek pensi kam klemji. La Karbi Anglong arat lake chinilo lake, thante anilo. Lasi non vangbomlo nelitum. Nelitum along vangbomlo rat ta. Lake ahok alam.